Ицәажәоит, ишәнарбоит Аҟәа. Минуҭқәак рышьҭахь ахақәиҭра ашҭаҿы иалагоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 25 шықәса ахыҵра иазку арратә парад. Говорит и показывает Сухум. Начинаем прямую трансляцию военного парада, посвящённого 25-й годовщине Победы в Отечественной войне народа Абхазии. Иахьатәи аныҳәа аадыртуеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, Гәымсҭатәи Мрагыларатәи афронтқәа рҟны еибашьуаз аруааи акомандирцәеи. Ҳаԥсадгьыл аӷа данақәла раԥхьатәи амшқәа инадыркны, ҳарбџьармчқәа реибашьцәеи апартизанцәеи афырхаҵара иаша аадырԥшит. Урҭ ргәы иҭамскәа, напышьашәала иҿагылеит аруааи абџьари аџьаԥҳани хыԥхьаӡара рацәала измаз аӷа. Урҭ рхамеигӡареи рдоуҳатә мчи рҿаԥхьа акгьы злымшаз ақәылаҩ дхьаҵыр акәхеит. Праздничное шествие открывают участники Отечественной войны народа Абхазии, бывшие бойцы и командиры Гумистинского и Восточного фронтов. Нелегко досталась победа над вооружённым до зубов противником. 413 дней и ночей продолжалась кровопролитная и жестокая война. В эти тяжёлые дни раскрылись лучшие черты солдат Отечества: преданность Родине, высочайшая самоотверженность, стойкость, мужество и героизм. Победа над врагом была одержана совместно с добровольцами из республик Северного Кавказа, Приднестровья, многих городов России и стран бывшего Союза, представителями зарубежной диаспоры. Воины-добровольцы с первых дней войны, несмотря на чинимые им препятствия, преодолевая трудности, прибывали к нам по зову сердца, чтобы вместе с нашим народом отстоять свободу и независимость, суверенитет и государственность Абхазии. Многие из них сегодня принимают участие в юбилейном параде. Аныҳәатә колоннаҿы иҟоуп амедицина-санитартә баталион аибашьцәа. Уи шьақәгылоуп зықьҩыла аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыԥсҭазаара еиқәзырхоз, хьӡи-ԥшеи згым ҳҭыԥҳацәа рыла. Дара ракәын аӷа ихқәа шрывыҟьҟьоз, аибашьра адәы ахәцәа алызгоз. Ҳара ҳҳақьымцәа ракәын ааԥсара рзымдыруа, уахгьы-ҽынгьы ихәны иааргоз аибашьцәа рыԥсҭазаара аиқәырхаразы иқәԥоз. Через несколько минут прозвучат призывные звуки фанфар. Слушайте все. Начнётся военный парад, посвящённый 25-й годовщине победы народа Абхазии в Отечественной войне 1992-93 годов. Апарад! Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟи Аиааира абираҟи рыҵаҟа шәышәыриаша! Арымарахь алаԥалараз аҟарул! Ахақәиҭра ахьҭа ирыман иқәлоит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟи Аиааира бираҟи. Абираҟнагаҩцәа ргәыԥ хадара зиуеит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥшархәҭатә командаҟаҵаратә ҵараиурҭа алеитенант Дмитри Оҭырба. Аҳәынҭқарратә бираҟ инапаҿы икуп аҵараиурҭа алеитенант Анри Кәыҵниа. Аиааира абираҟ неигоит Аҟәатәи азеиԥшархәҭатә командаҟаҵаратә ҵараиурҭа алеитенант Радик Канџьариа. На площадь вносится государственный флаг Республики Абхазия и Знамя Победы. Возглавляет знаменную группу выпускник Сухумского высшего общевойскового командного училища лейтенант Дмитрий Оторба. Государственный флаг несёт выпускник Сухумского ВОКУ лейтенант Анри Квициния. Знамя Победы несёт выпускник Сухумского ВОКУ лейтенант Радик Конджария. Ҭынчрала шәгыл! Апарад! Шәышәыриаша! Арымарахь алаԥалараз аҟарул! Аԥсны атәылахьчара аминистр, Аԥсны афырхаҵа, ар ргенерал Мираб Кьышьмариеи апарад акомандаҟаҵаҩ аинерал-леитенант Беслан Ҵәыџьбеи рмашьынақәа еиԥыларц рҿынархоит. Машины с министром обороны, героем Абхазии, генералом армии Мерабом Кишмария и командующим парадом генерал-лейтенантом Бесланом Цвижба начинают движение навстречу. Аҩыза атәылахьчара аминистр, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аиааиреи ахьыԥшымреи 15 шықәса ахыҵра иазкны аныҳәатә мҩасраз апарад иалахәу Аԥсны арбџьармчқәеи аҩызара атәылақәа рырбџьармчқәеи ацәаҳәа иқәыргылоуп апарад акомандаҟаҵаҩ аинрал-леитенант Ҵәыџьба. Мшыбзиа, аҩызцәа! Ишәыдысныҳәалоит Аџьынџьтәылатә еибашьра Аиааира ахьыԥшымра 25 шықәса ахыҵра. Атәылахьчара аминистр апарад иалахәу арратә гәыԥқәа дрылсны, Аԥсны жәлар аибашьраҿы иргаз Аиааира 25 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалоит. Мшыбзиа, аҩызцәа! Ишәыдысныҳәалоит Аџьынџьтәылатә еибашьра Аиааира ахьыԥшымра 25 шықәса ахыҵра. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 25-й годовщиной Победы в Отечественной войне! Министр обороны совершает объезд парадных расчётов, поздравляет участников парада с 25-й годовщиной Победы в Отечественной войне. Мшыбзиа, аҩызцәа! Ишәыдысныҳәалоит Аџьынџьтәылатә еибашьра Аиааиреи ахьыԥшымреи 25 шықәса ахыҵра. Атәылахьчара аминистр, Аԥсны афырхаҵа ар-инрал Мераб Кьышьмариа апарад иалахәу рылсра хыркәшаны атрибуна ашҟа иҿынеихеит. Министр обороны поднимается на трибуну, докладывает главнокомандующему вооружёнными силами, президенту Республики Абхазия Раулю Хаджимба. Аԥсынтәылатәи арбџьарцәа ркомандаҟаҵаҩ аиҳабы, Аԥсынтәыла арқәеи арбџьар хәыҷқәеи, атәыла аҩызцәа рыбџьар хәыҷқәеи апарад иазыхио атәылахьчара аминистр ар аинрал Мираб Кьышьмариа. Ҭынчрала шәгыл! Уажәы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба Аиааира 25 шықәса ахыҵра иазку ажәахә ҟаиҵоит. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу ҳаруаа, ҳаибашьцәа, ҳветеранцәа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа! Иахьа инарҭбаан ҳаԥсадгьыл аҿы иазгәаҳҭо аныҳәамш, аиааиреи ахьыԥшымреи рымш иналукааша ҭоурыхтә хҭысуп. 25 шықәса раԥхьа Аԥсны аҳәынҭқарра адгьыл ҵакыра рыцқьахеит ақырҭуа агрессорцәа рҟынтә. Ҳаибашьцәа хьӡырҳәагақәа Егры аӡиас ахықәаҿы ишьҭырхит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ. Шықәсык иацны ицоз ашьаарҵәыратә еибашьраан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит хьаҵрак ззымдыруаз, агәымшәара ӷәӷәа аазырԥшуаз аҵеицәа нагақәа аӡәырҩы. Аԥсынтәыла ашәарҭа ианҭагыла, раԥхьатәи амшқәа инадыркны, ржәҩахыр рнаҳадкылан иҳацеибашьуан Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа, аҳәаанырцәтәи ҳдиаспорақәа рхаҭарнакцәа, Урыстәылантәи, Алада Уаԥстәылантәи, Приднестровиеи ареспублика аҟынтәи хатәгәаԥхарала арахь иааз аибашьцәа. Урҭ зегьы акырӡа ишьҭырхит аиашеи ахақәиҭреи рзы ҳажәлар рықәԥара, амчхара, ахыԥша. Адунеи лабҿаба иаадырбеит афашизм аҿагылараҿы аԥсуа жәлар шзаҵәымыз, зықьҩыла адгылаҩцәа шрымаз. Ҳажәлар зҭагылаз атрагедиатә мшқәа раан ароль ҷыда нанагӡеит мрагыларатәи, мраҭашәаратәи афронтқәа, тактикала, стратегиала реимадара, реицхыраара. Аибашьра амца аилашыраҿы ииуан, ишьақәгылон, иӡрыжәхон хьӡи-ԥшеи згымыз Аԥсынтәыла арбџьар мчқәа. Урҭ роуп иахьагьы ҳәынҭқарратә шәарҭадара шьагәыҭ хадас иамоу. Ҳтәыла аҭоурых аҿы адаҟьа ҿыц аазыртыз, жәлары зегь иԥшьоу рықәԥара аԥхьагылара азиуит ҳаиааира символ хадас иамоу ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Арӡынба. Уи ивагылан ҳкомандирцәа хьӡырҳәагақәа Сулҭан Сасналиев, Сергеи Дбар, Владимир Арышба, Гиви Агрба, Мушьни Гәарцкиа, зыԥсадгьыл ахьчаразы зхы иамеигӡаз. Ҳхырхәоит иԥшьоу ахақәиҭра зыԥсҭазаара ахнызҵаз зегьы ргәалашәара аҿаԥхьа. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит афырхацәа ранацәа, рабацәа, урҭ иаадырԥшыз ачҳареи аҟәыӷареи агәымшәареи рзы. Нагӡара ақәзааит ихьыԥшым аизҳара амҩа иану Аԥсны аҳәынҭқарра. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш 25 шықәса ахыҵра. Уважаемые соотечественники, уважаемые ветераны, товарищи генералы, офицеры и солдаты, уважаемые гости, День Победы и Независимости, который мы отмечаем вместе с соратниками, братьями и друзьями, стал неотъемлемой частью нашей новейшей истории. Наш народ глубоко выстрадал свою священную свободу, положив на её алтарь жизнь сотен и тысяч своих отважных сынов и дочерей. И в этой неравной борьбе с грузинскими полчищами, вероломно вторгшимися на территорию Абхазии в августе 92-го года, с нами были братья с Северного Кавказа, наши зарубежные соотечественники, добровольцы из России, с Южной Осетии, Приднестровья и других государств ближнего и дальнего зарубежья. По призыву Конфедерации народов Кавказа люди шли к нам тернистыми горными тропами и по прибытию в сражающуюся Абхазию вступали в ряды её доблестных защитников. Наш народ никогда не забудет о том, какую консолидирующую и организаторскую роль сыграли в формировании общекавказского движения в поддержку Абхазии такие яркие и волевые личности, как Юрий Калмыков, Султан Сосналиев, Муса Шанибов, Юсуп Сосланбеков, Адам Хуаде и другие признанные лидеры. Это мощное единение борцов за справедливость стало главным идеологическим оружием, против которого не смогли устоять грузинская пропагандистская машина, оккупационный режим, проводивший на контролируемых территориях политику откровенного геноцида. Против практически безоружного народа были брошены танки, авиация, артиллерия, подвергалось бомбардировкам мирное гражданское население. Расстреливались памятники культуры, подвергались насилию и издевательствам тысячи жителей городов и районов республики. Многие международные организации, в том числе и правозащитные, преднамеренно замалчивали факты военных преступлений грузинской армии. Потворствовали фарисейским заявлениям Шеварднадзе и его приспешников о надуманных предлогах ввода войск в Абхазию. В случае с грузинской военной агрессией были преданы забвению международно-правовые нормы. Однако мужественному народу Абхазии, первому парламенту во главе со своим великим лидером, основателем независимого абхазского государства Владиславом Ардзинбой, удалось развеять методично распространявшуюся ложь о причинах начала войны и нанести сокрушительное поражение тем, кто пытался раз и навсегда уничтожить нашу государственность, лишить абхазский этнос исторической памяти. В боях закалялся дух победоносной абхазской армии. В экстремальных военных условиях было создано Министерство обороны Республики Абхазия. Формировались батальоны и бригады. Усиливалось взаимодействие всех фронтов, укреплялся тыл. Под непосредственным руководством главнокомандующего давалась объективная оценка неудачным наступательным операциям. Предпринимались все необходимые меры для выполнения главной задачи — окончательного изгнания противника и восстановления государственного суверенитета нашей страны. 25 лет — это сравнительно небольшой срок для масштаба мировой истории. Однако для нашего народа это целая эпоха, наполненная судьбоносными событиями. За это время Абхазия успела залечить раны, нанесённые войной. Её суверенитет и независимость признаны рядом государств. Благодаря всесторонней поддержке России, нашего союзника и стратегического партнёра, Абхазия восстанавливает свой экономический потенциал, повышает свою обороноспособность, укрепляет безопасность. Большим событием во внешней политике стало признание Сирийской Арабской Республикой независимости Абхазии. Наш народ верит в своё будущее. Он дорожит победой. Никому не удастся вернуть нас к колониальному прошлому, ни реваншистским силам Грузии, ни тем международным игрокам, кто продолжает питать подобные иллюзии. Счастья народу-победителю, мира и процветания Республике Абхазия, мира и благополучия братским народам, пришедшим к нам на помощь в дни суровых испытаний. Нагӡара ақәзааит шьала иагу ахақәиҭра, нагӡара ақәзааит ҳажәлар ракзаара, шьарда аамҭа Аԥсынра! Апарад! Ишәыриаша! Аныҳәатә мҩасра! Баталионла цәаҳәакаҿ абжьаӡа шәҽақәыршәан, актәи абаталион шиашоу, егьырҭ арыӷьа арахь, арыӷьа арахь шәҽыриашан. Ԥхьаҟа! Участники парада занимают исходные позиции. Через несколько минут начнётся военный парад парадного расчёта Вооружённых сил Республики Абхазия и Вооружённых сил Российской Федерации, Министерства обороны Республики Южная Осетия, а также казаков Черноморского, Донского и Кубанского войска. 25 лет отделяет нас от того первого парада, когда войска Сухумского гарнизона прошли по главной площади столицы торжественным маршем. Немало участников того парада и сегодня в строю. Сегодня колонны пройдут по площади в пятый раз. Завершится парад прохождением военной техники. Аныҟәара иалагоит атәылахьчара аминистрра аппараттә гәыԥқәа. Ашҭа иқәлоит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа, Леон иорден занашьоу, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ, аинрал-леитенант Владимир Ануа хадара ззиуа абираҟнагаҩцәа ргәыԥ. На площади парадный расчёт военнослужащих Управления Министерства обороны Генерального штаба. Возглавляют колонну ветераны Отечественной войны народа Абхазии, кавалер ордена Леона, заместитель министра обороны генерал-майор Гурам Янукоглы и полковник Илья Гамисония. Ахақәиҭра ашҭа иқәсуеит Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа рыруаа ргәыԥ. Аколонна аԥхьа дгылоуп арра ҳаиртә мчқәа рыштаб аиҳаб ихаҭыԥуаҩ амаиор Даур Гәымба. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ҳаԥырҩцәа аӷа игәы ҭырҟьон. Иуадаҩыз аибашьратә ҭагылазаашьаҟны аидареи амедикаментқәеи Мрагыларатәи афронт ахь иргон, амацәаз иҭакыз Тҟәарчалнтә иалыргон ауааԥсыра. Проходят военнослужащие артиллерийской группы Министерства обороны Республики Абхазия. Артиллерийские подразделения внесли значительный вклад в победу народа Абхазии в Отечественной войне над хорошо вооружённым противником. Возглавляет колонну начальник штаба артиллерийской группы капитан Инал Гунба. Ашҭа иқәлан иааиуеит арратә дҵа ҷыда назыгӡо аԥшыхәцәа рбаталион аруаа. Ари абаталион ҷыда аԥҵан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра раԥхьатәи амшқәа рылагамҭаз. Аибашьра ианалага инаркны ҳаԥшыхәцәа еснагь жәылара ицоз ҳархәҭақәа раԥхьа игылан. Ақәҿиара ҟаимаҭқәа аазырԥшыз аԥшыхәцәа ргәыԥ иахьа напхгара иҭоит аибашьра аветеран аполковник Лизберт Парцхолаглы. По площади проходят военнослужащие первого отдельного мотострелкового батальона. Батальон многонационален. Возглавляет колонну командир батальона, выпускник Московской военной академии имени Фрунзе, подполковник Омар Парцхалия. По площади Свободы идёт парадный расчёт второго отдельного мотострелкового батальона. С первых дней создания батальон выполняет боевую задачу по защите морских и сухопутных рубежей нашего государства. Возглавляет колонну командир батальона капитан Алхас Квициния. Ахақәиҭра ашҭа иқәсуеит Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада акомендант рота аруаа. Арота инанагӡоит атәылахьчара аминистрреи аштаб хадеи ршәарҭадара алзыршо аусмҩаԥгатәқәа. Аколонна аԥхьа дгылоуп арота акомандаҟаҵаҩ акапитан Шьаруан Бебиа. Ашҭа иқәсуеит атәылахьчара аминистрра акоманда-ԥшыхәратә центр аруаа. Апарад гәыԥ аԥхьа дгылоуп ацентр акомандаҟаҵаҩ аподполковник Алиас Аҩӡба. К праздничной трибуне подходит парадный расчёт военнослужащих женщин. В колонне участница Отечественной войны народа Абхазии майор Светлана Альмишева. Связистки, чертёжники, делопроизводители, финансисты, психологи и медики. Всё больше и больше военных специальностей успешно осваивают наши женщины. Аныҳәа иалахәуп аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура аруаа. Ари амаҵзура ахаҭарнакцәа аибашьра аамҭазы Аԥсны жәлар зегьы реиԥш аԥсадгьыл ахьчара иазгылеит, иԥшьоу аус азықәԥараан иаадырԥшуан агәымшәареи ахамеигӡареи. Урҭ иахьагьы рзанааҭ уалԥшьа ишазиашоу аарԥшуа, рнап иану аусқәа ламыс цқьала инарыгӡоит. Аныҳәа иалахәу агәыԥхадара азиуеит Џьумбер Цацхлаӡе. На площади военнослужащие Министерства обороны Республики Южная Осетия, Вооружённые силы Республики Южная Осетия, так же, как и Республики Абхазия, начали своё формирование в тяжёлое для наших стран время. Армия прошла славный боевой путь, отмеченный героическими подвигами её доблестных воинов. Возглавляет парадный расчёт кавалер ордена «Защитник Отечества» полковник Мераб Дагузов. А сейчас на площади парадные расчёты 7-й, Краснодарской, Краснознаменной, орденов Кутузова и Красной Звезды военной базы Министерства обороны Российской Федерации. Российская 7-я военная база была основана в результате заключения договора о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи между Республикой Абхазия и Российской Федерацией и соглашения об объединённой российской военной базе на территории Республики Абхазия от 17 февраля 2010 года. Возглавляет парадный расчёт полковник Эра Путько. Продолжают парад военнослужащие пограничного управления Федеральной службы безопасности России в Республике Абхазия. Личный состав пограничного управления Федеральной службы безопасности России с честью выполняет задачи по обеспечению совместной охраны государственной границы Республики Абхазия. В тесном взаимодействии с абхазскими коллегами Погрануправление ФСБ России осуществляет целый комплекс работ по техническому обустройству границы. Ахақәиҭра ашҭаҿы Аԥсны аҳәынҭқарратә аҳазылхратә еилакы агәыԥ. Аколонна аԥхьа дгылоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, аҳазылхратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, аинрал-маиор Мсаусҭ Шамба. На площади личный состав Государственной миграционной службы Республики Абхазия. Личный состав Государственной миграционной службы обеспечивает и осуществляет правоприменительные функции по контролю, надзору и оказанию государственных услуг в сфере миграции. Возглавляет колонну заместитель начальника службы подполковник Эдуард Гамисония. Атрибуна аҿаԥхьа ииасуеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа. Аусҳәарҭа аусзуҩцәа рнапы алакуп ҳреспублика ауааԥсыреи асасцәеи ршәарҭадара алыршара. Агәыԥ хадара азиуеит Аԥсны афырхаҵа аполковник Ҷыҷыкәа Мархолиа. На площади Свободы парадный расчёт Черноморского казачьего войска Абхазии. Казачество Абхазии насчитывает более 1000 человек. Возглавляет колонну подъесаул Беслан Инапшба. По площади торжественным маршем проходит особый казачий отдел Кубанского казачьего войска в Республике Абхазия, атаманом которого является участник Отечественной войны народа Абхазии, войсковой старшина Роман Рабая. Возглавляет парадный расчёт походный атаман, войсковой старшина Андрей Чирков. Следом за особым казачьим отделом чеканят шаг казаки почётного караула Кубанского казачьего войска, принимавшие участие в Параде Победы в Москве. Возглавляет почётный караул первый заместитель атамана Черноморского особого казачьего округа подъесаул Владимир Шамраев. За почётным караулом следует парадный расчёт казаков Адлерского районного казачьего общества Черноморского особого казачьего округа Кубанского казачьего войска. Возглавляет парадный расчёт районный атаман есаул Андрей Лавриненко. На площади парадный расчёт Всевеликого войска Донского. Возглавляет колонну атаман Сергей Филиппцев. На площади личный состав Министерства по чрезвычайным ситуациям Республики Абхазия. Министерство реализует государственную политику в сфере гражданской обороны, обеспечивает защиту населения от чрезвычайных ситуаций техногенного характера. Благодаря деятельности сотрудников ведомства спасены жизни сотен граждан и гостей республики. Возглавляет колонну начальник пожарно-спасательного отряда, выпускник Академии МЧС России майор Тимур Квициния. К трибуне приближается парадный расчёт Сухумского высшего общевойскового командного училища. Курсанты СВОКУ в процессе учёбы закаляют волю, воспитывают в себе дисциплинированность. Они составляют кадровый резерв вооружённых сил страны. Возглавляет парадный расчёт начальник училища майор Алхас Жиба. Прохождение пеших колонн парадного расчёта завершает сводный оркестр Министерства обороны Республики Абхазия и Министерства обороны Российской Федерации. Дирижёры: заслуженный артист Республики Абхазия капитан Давид Терзян и капитан Александр Урбанцев. Апарад иалахәыз ахақәиҭра ашҭа аанрыжьуеит. Арратә парад хзыркәшо хәҭаны иҟоуп Аԥсны арбџьармычқәа ртехника аиасра. Парадные расчёты покидают площадь Свободы. На смену им заступает техника, стоящая на вооружении нашей армии. Вся она в основном была захвачена у противника в ходе боевых действий, а также новая, поступающая на обеспечение наших вооружённых сил. Ахақәиҭра ашҭаҿы аибашьра анцәахәқәа, хьӡи-ԥшеи змоу артиллеристцәа, аԥсуа артиллериа аибашьра иалиааит ҳәа азырҳәоит, избанзар еиҿкаан 1992 шықәса сентиабр мзазы. Урҭ аӷа ижәырҵоз амца еснагь алҵшәа аман, ааха ӷәӷәа рырҭон ақәылаҩцәа ркәалӡтәы техникеи рхырӷәӷәарҭақәеи рыршьаҟауааи. 100 инареиҳаны артиллериатә шьақәгылақәа ашьакаҭәара зцыз аидысларақәа раан ампыҵахалаҩ имырхит. Аколонна ахадара азиуеит артиллеристцәа ргәыԥ акомандаҟаҵаҩ Аслан Аҳәба. На площади Свободы артиллерийские подразделения Министерства обороны. Рождение абхазской артиллерии можно отнести к началу сентября 1992 года. Эффективным огнём артиллерии было уничтожено большое количество бронетехники, огневых точек, живой силы противника, разгромлены его штабы. Более сотни артиллерийских установок были добыты в жестоких и кровопролитных боях в качестве трофеев. Во главе колонны командир артиллерийской группы майор Аслан Ахуба. Ахақәиҭра ашҭа иқәсуеит аполк минаршәыгақәа рбатареиа ПМ 120 артиллериатә гәыԥ. Уи хадара азиуеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу аподполковник Адгәыр Анқәаб. Перед трибуной проходит батарея полковых миномётов ПМ-120 артиллерийской группы. Командир батареи Эмзар Бебия. Возглавляет миномётную батарею ветеран Отечественной войны народа Абхазии, награждённый медалью «За отвагу» подполковник Адгур Анкваб. Апарад иалахәуп аҳауатә хыхьчара иаҵанакуа азениттә шьақәгылақәа. Урҭ рхархәара напхгара арҭоит арратә зыҟаҵарақәа раан зҽалызкааз артиллериатә гәыԥ афицарцәа. На парадной площади зенитные установки противовоздушной обороны, управляемые офицерами артиллерийской группы, отличниками боевой подготовки. Возглавляет колонну Нугзар Бичвая. На линии парадного расчёта гаубичная батарея дивизиона Д-30 и батарея Д-44 противотанкового дивизиона. Командир батареи Алхас Куркунара. Колонны возглавляют ветераны Отечественной войны народа Абхазии, награждённые медалью «За отвагу» подполковник Гарик Парцхалия и подполковник Агаик Шахламджан. Ҳартиллериа агәадурақәа ируаку, зымчхара ӷәӷәоу ареактивтә шьақәгылақәа БМ-21 «Акырцх» алҵшәа бзиала ахархәара рызун аибашьраан еиԥш, 1994 шықәса рзы Лаҭатәи аоперациа амҩаԥгараангьы, Кәыдрытәи аиҩхаа аҭарцәраангьы. Абатареиа акомандир Беслан Кәыџба. Аколонна хадара зиуеит аибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа Артур Аракелиан. Гордость и мощь нашей артиллерии составляют установки реактивной системы залпового огня БМ-21 «Град», которые широко и активно использовались как в период прошедшей войны, так и при проведении Латской операции 1994 года и военной операции в Кодорском ущелье в августе 2008 года. Командир батареи Беслан Куджба. Возглавляет колонну ветеран Отечественной войны народа Абхазии, Герой Абхазии Артур Аракелян. На площади командно-штабные машины КШМ-142 предназначены для обеспечения управления войсками и организации связи в оперативно-тактическом звене управления, как автономно, так и в составе узла связи. КШМ-142 обеспечивает радиотелефонную связь в открытом и закрытом режиме. Возглавляет колонну отличник боевой подготовки лейтенант Азамат Ашуба. На площади бронированный многоцелевой автомобиль повышенной проходимости «Тигр». Автомобиль способен передвигаться вне дорог. На нём предусмотрена возможность установки вооружения. «Тигр» может эффективно использоваться в зоне боевых действий или в районах стихийного бедствия. Ахақәиҭра ашҭаҿы акәылӡтәы транспортиорқәа БТР-80. Арҭ аибашьыгатә машьынақәа рхы иадырхәоит аршьаҟауаа рныҟәгаразы, урҭ аибашьра адәаҿы хымцала ацхыраара рыҭаразы. Иахьа адунеи аҿы дара зегь реиҳа рхы иадырхәо аибашьыгатә машьынақәа ируакуп. На площади бронетранспортёры БТР-80. Боевые машины пехоты предназначены для транспортировки личного состава и поддержки его огнём на поле боя. Сегодня это одни из наиболее распространённых видов боевой техники во всех армиях мира. На площади подвижные средства технического обслуживания, ремонта и эвакуации. Материально-техническое обеспечение организуется и осуществляется во всех видах повседневной боевой готовности с целью поддержания войск и сил в постоянной готовности к выполнению задач по предназначению. На площади машины технического обслуживания, вооружения и военной техники. Возглавляет колонну старший лейтенант Джон Богателия. На площадь выдвигаются парадные расчёты боевых машин пехоты БМП-1, БМП-2. В период войны эти скоростные манёвренные машины под управлением доблестных защитников Отечества наносили ощутимый удар по военной технике и живой силе противника. Колонну возглавляет кавалер ордена Леона подполковник Халнусей Айба. В небе над площадью Свободы вертолёты Ми-8 с государственным флагом Республики Абхазия. Ведущий — ветеран Отечественной войны народа Абхазии полковник Нури Герзмаа. Вертолёт армейской авиации Ми-24. Командир Антон Велигор. Над площадью самолёты штурмовой авиации Л-39. Ведущий полковник Гарри Оторба. Авиационную группу возглавляет командующий ВВС Республики Абхазия генерал-майор Адгур Гумба. В парадном строю наши славные танкисты. В период Отечественной войны в Абхазии они проявили беспредельное мужество, отвагу, стойкость и героизм. На второй день войны, 15 августа 1992 года, у противника был отбит первый танк Т-55, а к концу войны в Вооружённые силы Республики Абхазия в качестве военного трофея поступили более 100 единиц бронетехники. Более 40 танкистов сложили свои головы в боях за победу. Более 200 танкистов награждены высокими государственными и правительственными наградами. 16 из них стали Героями Республики Абхазия, 70 — кавалерами ордена Леона, 120 танкистов удостоены медалью «За отвагу». Парадную колонну возглавляет Ираклий Сигуа. Ихыркәшоуп арратә парад. Уи иалахәыз аруаа руалԥшьақәа рынагӡараз рырхәҭақәа рахь ихынҳәуеит. Нагӡара ақәзааит Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны Аԥсны жәлар иргаз аиааира. Над грозным городом раскаты, гуляет буря между скал. Мы заряжаем автоматы и переходим перевал. Ахақәиҭра ашҭа иқәлоит акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» иалахәу. Хышықәсоуп Аԥсны имҩаԥысуеижьҭеи иҭахаз ргәаларшәара аҳаҭыр азы азеиԥш республикатә акциа. Уи еиднакылоит қәралеи занааҭлеи еиуеиԥшым ауаа. 2017 шықәсазы акциа амҩаԥгара иалагеит ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы. Есааира уи зҽалазырхәуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Сынтәа урҭ 3000-ҩык рҟынӡа инаӡоит. «Ԥсра зқәым архәҭа» иалахәу рнапаҿы иркуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз рфотосахьақәа. Урҭ даҽазныкгьы иаҳгәаладыршәоит хамеигӡарала зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа. Ҳара урҭ рҿаԥхьа ҳхырхәоит. Кому судьба не сберегла, их души тают над горами, как след орлиного крыла. О-о-о. Врага отвага поражала, в лихих отчаянных делах. В бою на лезвии кинжала напишем кровью мой Аллах. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами. По площади Свободы проходят участники акции «Бессмертный полк». Уже третий год подряд в Республике Абхазия проходит эта общереспубликанская акция памяти павших защитников Отечества, объединяющая людей самых различных возрастов, профессий, жизненных интересов. Впервые акция стартовала в Сухуми в 2016 году. На следующий год география проведения акции расширилась на все районы Абхазии, а количество желающих принять в ней участие неуклонно растёт. Можно смело говорить о том, что наш абхазский бессмертный полк завоевал сердца людей и продолжает своё победное шествие по городам и районам республики. Участники акции, идущие с портретами погибших бойцов абхазской армии, напоминают о тех, кто отдал свои жизни за свободу Абхазии. И мы преклоняемся перед их мужеством, героизмом и бесстрашием. Отнюдь не случайно девизом акции стали слова: «Они живы, пока мы помним о них». И переходим перевал. Помянем тех, кто были с нами, кого судьба не сберегла. Их души тают над горами. Ахақәиҭра ашҭаҿы ҳаԥсадгьыл уаҵәтәи аԥеиԥш, уи ҵатәышьаҟны иаҵагылараны иҟоу аҿар, ҳтәыла абжьаратә ҵараиурҭақәа рҵаҩцәа. Чеботуха, чеботуха, девки пляшут, лет чепуха, каблучок точёный, разговор учёный. Чеботуха, чеботуха, девки пляшут, лет чепуха.